I think that's what the calculation now is. Regime preservation. Ledakan besar terjadi setelah sebuah rudal menerjang pusat kota Tel Aviv di Israel. Serangan rudal Iran terekam saat siaran langsung melalui televisi milik Inggris. Serangan tengah malam tersebut diluncurkan usai serangan ke kilang minyak dan bandara internasional Iran diserang oleh militer Israel. Presiding over this regime? Sure. Aaron, I just want to break in for a moment because we're looking. Sementara itu, pecahan rudal menghantam jalan di kota Givatayim, sebelah timur Tel Aviv. Serangan itu merusak beberapa bangunan setelah pertahanan udara mencegat rentetan serangan yang diluncurkan dari Iran. Polisi menutup area tersebut dan tim darurat memeriksa kerusakan di sepanjang jalan. Tidak ada korban jiwa yang dilaporkan, sementara 2.328 warga Tel Aviv telah dievakuasi sejak awal perang. Militer Iran terus melancarkan serangan udara ke sejumlah wilayah Israel di bawah kepemimpinan Mojtaba Khamenei, pemimpin baru Iran. Inilah rekaman CCTV saat serangan udara Iran menghantam lokasi konstruksi di kawasan Israel Tengah pada hari Senin. Menurut layanan ambulans, Magen David Adom, 1 orang tewas dan 3 lainnya luka-luka dalam serangan rudal balistik Iran. Ini merupakan serangan gelombang pertama di bawah kepemimpinan Mojtaba Khamenei yang baru terpilih menjadi pemimpin tertinggi Iran. Pemirsa, warga Tel Aviv panik dan gentar saat serangan udara Iran berhasil menembus pertahanan udara Iron Dome. Warga Israel ketakutan saat sirine meraung di udara. Mereka kemudian bergegas menuju tempat perlindungan bom atau bunker. Sistem pertahanan udara Israel atau Iron Dome terpantau mencegat rudal Iran di langit Tel Aviv. Namun sejumlah rudal Iran justru berhasil menembus jantung negara Zionis ini. Sejumlah orang dilaporkan tewas dan terluka, sementara itu sejumlah bangunan rusak parah. Seruan penghentian perang kembali menggema dari Paus Leo XIV. Ia mengajak rakyat untuk membuka ruang dialog untuk meredakan konflik di Timur Tengah. Le sorelle, dall'Iran e da tutto il Medio Oriente continuano a giungere notizie che destano profonda costernazione. Agli episodi di violenza e devastazione e al diffuso clima di odio e paura si aggiunge il timore che il conflitto si allarghi e altri paesi della regione, tra cui il caro Libano, possano sprofondare nuovamente nell'instabilità. Eleviamo la nostra umile preghiera al Signore perché cessi il fragore delle bombe, tacciano le armi e si apre uno spazio di dialogo nel quale si possa sentire la voce dei popoli. Pemirsa, di California, warga menghadapi kenaikan harga bensin tercuram sejak tahun 2012 seiring meningkatnya ketegangan menyusul konflik Amerika Serikat dengan Iran. Para pengemudi di Los Angeles dan California berbondong-bondong ke SPBU. Mereka rela mengantri berjam-jam untuk mencari SPBU yang menjual bensin lebih murah akibat kenaikan harga BBM yang tinggi mencapai $7 per liter. Di beberapa SPBU stok bensin bahkan kosong. Lonjakan harga terkait dengan gangguan di Selat Hormuz serta penutupan kilang dan biaya regulasi di Amerika. Pemirsa, lonjakan harga minyak dunia tak terbendung di tengah memanasnya konflik Amerika Serikat, Israel, dan Iran. Iran bahkan memperingatkan jika perang terus berlanjut, harga minyak bisa tembus $200 Amerika Serikat.
Juru bicara Markas Besar Pusat Khatam Al-Anbiya, Ibrahim Zulghafari, mengeluarkan peringatan pada Amerika Serikat dan Israel bahwa kelanjutan perang akan mendorong harga minyak di atas $200 Amerika Serikat. Zulghafari menegaskan, jika Anda dapat menolerir harga minyak di atas $200 per barel, silakan lanjutkan permainan ini. Sebelum perang pecah pada 28 Februari lalu, harga minyak berada di kisaran $70 per barel, namun sejak konflik dimulai, harga melonjak hingga $120 per barel. Lonjakan dipicu ditutupnya Selat Hormuz, jalur vital yang dilalui sekitar 20% pasokan minyak dan gas alam cair dunia setiap harinya. آمریکای جنایت پیشه و رژیم درمانده صهیونیستی با توجه به اینکه از آغاز تهاجم به ایران اسلامی دستاوردی جز کشتن کودکان بیگناه و معصوم و زنان و مردان بیدفاع و غیر نظامی نداشتند، علیرغم ادعاهای واهی و ریاکارانه و ژست جانبداری و دفاع از مردم ایران علاوه بر کشتن غیر نظامیان و به خاک و خون کشیدن آنان، پا را فراتر از این گذاشته تا جایی که در تهاجم‌های وحشیانه بی حد و مرز جدید خود بخشایی از زیرساخت‌های سوخت، انرژی و مراکز خدمترسانی متعلق به مردم را آماج هجوم وحشیانه خود قرار دادند. نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران با عنایت جدی نسبت به منافع مردم مسلمان مستقر در کشورهای منطقه با وجود اشراف اطلاعاتی، توانمندی هجومی و شناسایی تمامی زیرساخت‌های سوخت، انرژی و خدمات عمومی در منطقه تاکنون از هر گونه اقدام مشابه خودداری نمودند. از دولت‌های کشورهای اسلامی انتظار می‌رود هرچه سریعتر آمریکای جنایتکار و رژیم وحشی صهیونیستی را از چنین اقدامات بزدلانه ضد بشری برحذر دارند تا شعله‌های آتش و جنگ بیش از این گسترش نیابد. در غیر این صورت اقدامات مشابهی در منطقه صورت خواهد گرفت و اگر تحمل نفت بیش از بشکه‌ای $200 را دارید، این بازی را ادامه دهید. Zulghafari juga mengklaim bahwa Amerika Serikat dan Israel menargetkan bagian dari infrastruktur bahan bakar energi dan pusat layanan milik rakyat dalam serangan mereka. Menurutnya, sejauh ini pasukan Iran telah menahan diri dari tindakan serupa. Sementara itu, sejumlah negara Teluk, Kuwait, Bahrain, Arab Saudi, Qatar, dan Uni Emirat Arab melaporkan bahwa fasilitas sipil termasuk beberapa instalasi energi mereka terkena serangan rudal Iran. Kekisruhan terjadi di Bandara Internasional Ben Gurion, Israel, di mana sejumlah penumpang ditolak naik pesawat oleh otoritas bandara. Penolakan terjadi lantaran otoritas bandara membatasi jumlah penumpang untuk penerbangan ke luar negeri. Saling teriak antara calon penumpang dan petugas mewarnai Bandara Ben Gurion. Protes dilayangkan penumpang usai ditolak naik pesawat akibat pembatasan jumlah penumpang dalam penerbangan ke luar negeri. Penolakan tersebut memicu kemarahan sebagian penumpang yang telah melakukan proses check-in dan bersiap melakukan perjalanan. Media Israel menyebut kebijakan pembatasan ini diterapkan oleh Kementerian Transportasi Israel sebagai bagian dari langkah pengamanan penerbangan. Dalam aturan disebutkan maskapai penerbangan tidak diperbolehkan membawa lebih dari 100 penumpang dalam setiap penerbangan ke luar negeri.